Emaking masuk. Ini kendalanya air radiator nyampur dengan oli mesin ya. Penampakan seperti ini water pump-nya. Ajur ya. Dan parah. Ganti satu set, Mas. Penampakannya yang mau servis ringan, servis rutinan, silahkan merapat. Lokasi ini di Jalan Raya MH Tamrin samping Alfamart ya, Madiun Variasi dan juga Madiun Service Point.